Ne? Pag nag-out in si Yula, pag nag-out in, di ba ganyan? Ganyan, oh, ganyan yung laban. Ganyan. Di ba ganito ka? Nagaganyan. Oh, nagaganyan. Pag-out in, pag nag-out in, nagaganyan, out in. Yan. Boom. Sa ringlong. Sa ringlong. Yan. Eh. Yan. Ganyan. Oh, di ba? Ganyan yung laban palagi. Di ba? Oh. Pag nag-out in si Yula, sige, out in, yun, ganon. Tandaan mo, dapat i-abot mo dapat alam mo yung distance para eksakto sa ulo palagi. Okay. Oh, nag-out in. Nag-out in yun, pero ang layo mo kasi. Oh, wala. Di mo alam mo yung kabilang paa? Oh, di ba? Ganon dapat. Timing mo, timing lang. Oh, yan. Oh. Oh, alam mong sanggain. Sige. Oh, yun, ganon.